Ya. Efecan. Rapinde isyan. 1993 çekilmiyorum. 93'ten bu yıla geldim ben. Aşkı siktir etmiş bir halde. Duygularımı yordan döşekmeden. Gözlerime ettim nada perde. Kalbim dokunulmaz ilikledim. Geriye dönmem la ben yolu geçtim. Müebbetle yargıladım sana. Beraat ile güzelim yol verdim. Bırak be sikmişim aşkı sevgiyi. Ne getirdiğine götürecek söyle. Sakın sen böyle düşünme. Zavallıyorum çünkü gözlerinde. Gözlerimde gözlerim yok ki lan. Onları sana bıraktım da gittim. Her bir gecemde acı çek diye. Gözlerimi gözlerine defnettim. Neyse şimdi ben hayatıma döneyim. Sana tek bir sözüm iyi dinle derim. Rengi sürmesi neydim bunu bil. Kuru ekmeği suya bandırıp yerim. Kalbinde sabahlamak istemiyor. Bana göre mesken parmak uzaklar. Komedi şarkısından değil lan. Sinirden dolayı patlıyor haplar. Duanın fazla olduğu maddeye. Destekçi olur ya birkaç yaşam. Senin ondan unutma bir farkın yok. Şimdi düşünüyorsun acaba kimi sarsa. Onlar da onun gibi kala var mı? Sana değil sağdıklarına sorsa. İyi biliyorum diyecekleri tek şey. Sadece birkaç dakikalık zevk paşam. Of. Sen şimdi de sinirlenmişsin. Kusura bakma güzelim. Ben aşkı anlatamıyorum. Bu parça sadece sana özel değil. Parçanın adı ne biliyor musun? Adı ne biliyor musun? Hayata dair birkaç kelime yazıyorum eğilmede böyle bir düzenle. Bize öğretenim yok insanlar, ben yaşadıklarımı yazıyorum öyle. Kalemli mürekkep bir siktiri git, ben onları okul sırasına gömdüm. Şimdi sırasını bekliyor gelenler, kusura bakmayın ben sizi sövdüm. Takurak gidişatı olan hayatta bebe taklak yerlerde gezindim. Ayranı süt diye görüyordu bazen nefsine yenik düşen bu gözleri. Etim kopmasın diye inanın ki ağzından düşmezdi hiç sakın. Dişlerindeki o kasılmalarla çok seri atıyordu olmayan nabız. Durdurakladım ayağım bu benliğim, durdurulabilecek halde değilse. Durmak yok bu yolda diyorum ben, zaten sonumuz belli cenaze. Kimine göre yalan kimine göre kral, ben biliyorum bana yeter mertebem. Ölümün en son zerresine kadar tırnaklarımla duvar eskiteceğim. Affedusuz gariban bir kul bilin, ermek istiyorsanız bir dilenci. Ama unutmayın geçmişim siber, geleceğimse olacak bir haberci. Eğer ölmezsek ileriki zamanda gelen belirtecektir geçmişi. Kullanın olan bütün gücünüzü, yoksa ileride affetmem sizi. Hepsi bu kadar mı? Hayır. Henüz bitmedi. Neyi anlatacağım biliyor musunuz? Diyarbakır'ı, taşı toprağı altın alan memleketi, Şehri Ahmet'i, dışlanan memleketi. Diyarbakır burası Mezopotamya, dışlıyor neden görmeyen herkes. Kimlikte Diyarbakır olunca diyorlar yapalım 2 dakika merkez. Biz de özgürce Türkiye'nin her bir yerinde dolaşmak istiyoruz lan. Gel de bu sözleri parçala söyle, gel de bu parçayı devlete dinle. Hangi gün yasaklara hak ettik söyleyin, haydi da söyleyin bize. Kaçıncı kez uykudan uyandık karanlık ve neziferi gecelerde. Ey siz devletin adamı olanlar, sizce bu sözler yeter mi ki size? Kendinizi yerimize koyup düşünün, siz de yapardınız söyleyin be. Memleketin Mersin evet doğru, ben gördüklerimi yazıyorum lan. Yalan değil hepsi büyük gerçek, Diyarbakır dışlanan memleket. Sokakta yaşayan tonla çocuk var, topluma sen kazandır be devlet. Onlar ne dinlemeni beklemiyor, bekledikleri tek bir şey rahmet. Neyse bu dosyayı da böyle kapatak, fazla başınıza artmayayım ben. Gebetede işlemek istiyorsanız buyur gelin bana hiç fark etmez. Okulda yok aşkı siktir ettim, düzeni bozuk hayatta olursa sonra. Adın da belli her yerde Efecan, Diyarbakır'da diye hep dışlanan. Ya al kahpe kızı. Yine haykırdım. Yine bak, yine aşkla bağırdım çağırdım. Bilmiyorum onu anlatmayı, güzel bir dille anlatmayı bilmiyorum. Neyse seni geçiyorum. Hayat mı? Onu da çok yaşıyoruz. Onu da çok yaşıyoruz. Kahpe insanlar var, sahte dostlar var falan.